Mekemeke iaianei, roa te tatari, ā, maimai hoki te ngākau, engari i te otinga ake, i toa a Shane Cameron ki a Dominic Vey i Poihākena inā pō, kia mau ake i a ia te tātua Commonwealth Cruiserweight. Nō te tau whāinga whakamutunga o te whawhai, ka rehu i a Cameron a Vey, engari āe rānei kei te ora tonu te wawata o Cameron kia whawhai ia mō te tātua o te ao. Koinei te meke, kātahi ka mekemeke. Hinga atu he toa, ara mai anō he toa. Yeah, I've been going for that shot all night, which I caught him, lucky I caught him. I tū te whawhai nui i waenga i a Cameron me Vai ki Poihākena inapō. Ināianei kei a Cameron te tātua toa. That was incredible actually, yeah. I was in there facing it all and I must say Dominic Vey, credit to the man, I knew he was going to come tough but I didn't realise he was going to come that tough. E ai ki tēnei toa mekemeke Māori a Kahukura Benson, nā te atua o te riri te īnoi a Cameron i whakautu. I think that Tūmatauenga come to his aid and yeah, gave him the strength to pull out the knockout. He tata ko ia kē te papa, mēnā kāore ia i eke panuku kua whakairi ia i ana karapu mekemeke. I started good and then the middle of the rounds he started pinching some so I knew I needed to come on strong later on in the rounds to take the fight. Yeah, I thought that he was behind on points and he hasn't got a very good defence, he was getting hit a lot. Hei tā Kahukura me āta whakaaro ināianei a Cameron ki te ārai i ngā meke a ngā hoariri kei mua i tana aroaro. I think that it was really good for the sport of boxing and for Māoris. It's like Shane Cameron is a role model for the Māori boys out there that are in boxing, and for him to win, it's yeah, just puts him up another level. Engari kei te waimarie te ao Māori me Aotearoa whānui, he whawhai anō kei roto i a Cameron. Roihana Nuri, Te Karere.